IFM News. IFM News. Regional. Inarak digiti turista ijay San Juan La Union dahil long weekend ti Labor Day para iti panagsubli ti Labor Union Takeover upat ngal daw a selebrasyon a pakairamanan digiti coastal vibes, surf culture, ken live performances manipod ka digiti na dumaduma ang nalatak nga artista. Naangay tinasaw nga aktibidad iti Urbis Tondo Beach, kang runaan na iti beachfront area, iti sango ti Mona Lisa, apaggaam mo, kas maysa kadagiti nalatak a destinasyon dagiti surfers ken beachgoers iti rehiyon. Gapo iti daytoy, ket nakakadkadlaw, iti panagakar dagiti bisita manipod, iti naduma-duma apaset ti pagilyan, akayat da apadasen ti naisang sangayan, a kombinasyon ti musika, daluyon, ken panagbiag iti rabii, iti nadakamat a lugar. Según iti sumagmamano a turista at tinadakamat apasken, ti maysa kadigiti rason no apay nga agtultuloy ang nalatak ti San Juan kas travel destinations no bakasyon. May samit a turista manipud Laguna tinagkuna asi marungkar iti lugar iti maikatlo a gundaway. Inbinglay na nga nagsubli isuna saan laeng a para iti surfing no diket gapo iti dabiyag nga ambience ken naimas at taraon nga ipaspasango digiti lokal nga establishmento. Kabayatan na, namnamain nga ti lokal a gobyerno, ken negosyante iti nasaw a lugar, iti panagnato ti kita ti turismo, gapo ti panagakar digiti bisita. Agtultuloy met ti panagpalagip digiti otoridad, iti publiko, at aginayunen dati kinadalos ti aglawlaw, ken suruten da digiti na ipatungpal, apaganurutan, tapno masigurado ti kinatalged, ken urnos ti tunggal maysa, iti intero a selebrasyon. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G. Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.